Tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqut 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput soorunalimi piareeqqavoq, neriuppuullu ilissi isiginnaarutikkut isiginnaartusi tamannguassi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput annerusumik pisarnertut sammisussaavarput, ilissili inuttaanut apeqquteqalaarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV, taanna aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqaqutsoorsinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni nipilersortunik aliikkusersorneqartassaagut. Aallakaatitsineq naammassileriarpat aqqusaartorput. Igeriuttakkanik taakkuninnga pinnguaqatigilaarumaarparput, 1717-imullu SMS-ersimasuni makitaasoq attavigalugulu pinnanniartilaarumaarlutigu. Ataguli SMS-ernermi suut pinnanneqarsinnaanersut takoqqaalaariartigit. Tassa taakkuugamik 1717-imut aqqut 1 SMS-ernerani eqqorneqarsinnaasut. Ammarluinnarpoq aqqut 1, SMS-ikaalluarisi. Unnuk manna nipilersortussagut, nalunngilara piareeqqalluinnartut. Maalia Nukannguarlu uninngaverullutik aajuku apperiaannanngoqqapput, siulliullugulu atussavaat. Kammalaassuaq. Kammalaassuaq una liarummik atilik pillattaaginnavissoq. Aasaagaluarpat, ukiugaluarpat, nangitittuaannavissoq. Pilluammertarpunga inuuneqaravit oqaluttuassalimmik. Perlataartarninnguit ajutuulaartarneri qiimagarninnguillu. Kammalaassuaq una liarummik atilik pillattaaginnavissoq. Aasaagaluarpat, Kammalaassooq soorlumi aamma ilisarnarpalungajaavittoq nipilersortuut Nukannguaq Geisler Maalialu aamma qutsavigeqqutsoorpagut unnuk manna appeqqikutsoorumaarput. Unnummullu aqqusaartutsinnut tassa qilanaarisatsinnut saaginnariarutta. Tamassi tikilluaqqusiuk Frederik Chemnitz. Goddag. Goddag. Tamassa. Qujanaq. Tangami. Ilumut. Tamassa ingeriartut. Qujanaq. Hej. Hej. Apuutiinnakaseqaatit. Qujanaq. Qujanarujussuarlu unnuk manna piffissaqarfigalutit aqqusaalaarsinnaagavit. Aallartiinnakaseqaaq, qanoq misigisimavit? Ajunngilaq, eqqissisimaqaanga, ajunngilluinnarpoq. Torrak, ajunngilluinnarpoq. Ilumut, Frederimmut, inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit, Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, aallakaatitsinitsinni taakkua sammikutsoorumaarpagut, peqataalluakutsoorisi. Frederik Chemnitz. Inuk oqaluttuassartalik aamma. Illit juulip ulluisa sisamaani 1954-imi Paamiuni inunngorsimavutit. Kikkunuku siuariitit? Anaanaga Kangillermi juumuunikuuvoq, Pipiat. Taavalu ataataga naluara kinaanersoq. Pipiat Uersagaq Josefsen. Ja. Pipiat Josefsen. Ja. Ilumut. Josefsen naggateqarpoq. Tassa ataatat naluarsi kinaanersoq. Ja. Kisianni nalunngilarsi 1953-imi Qoornumi sanaajusimallutit. Ja, nalunngilara. Qoornumi sanaajuvunga. Qoornumi sanaajusimavutit. Taava kisianni apererusunnarpoq aallartivinnginnitsinni inuppassuit nalunngilaatsit Maliaamu. Tassa taaguutigaat Maliaamu. Soormitaavaana Maliaamu? Maliaamu pinngorpoq Quassussuarmi. Uulip Lyngip atsernikuugaminga Maliaamu. Naluara soorpiaq taamatut taaseqarnersoq Maliaamu. Kisianni Maliaamu qangarsuarli tassa tappavunili pinngornikuuvoq Maliaamu. Maliaamu. Ja. Tassa. Allaminaami. Allaminaami. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Ata una toortagannguaq tooraangat nipaqarneq ajorami, misililaassaaq nippassimanersoq. Nippattussaassagunaraluarpoq. Aa, nipperpoq. Ersaattaatilaarniarsiuk, hej. Tassa taamaasilluta. Maliaamu, unnuk manna Maliaamumik taagussavakkit, Frederik Chemnitz. Aap. Meerannguusutit assiutigaatsigit. Aajuna asseq illit meeraallutit assit. Allanngungaarsimagunanngilatit. Nutsak taamaallaat qaqortissimanngillat tassani. Meeraagami imminut illit qanoq eqqaamasarpit? Naalanngitsuaraq. Pilikakkumatoq tassa. Pilikakkumatoq qanorluunniit tamanna tamaani sarfarsiataarujoortarpunga kangilinermi ingammik. Kangilinermik oqariaravit tassa illorisimasarsi assiutigaarput aamma. Assiuk tullinnguut marluk kangilinermik. Oqaluttualaarsinnaaviuk una sumiiffik? Tassa kangilineq qanga meeraallunga tassani peroriartorpunga kangilinermi uani. Taava kangiatungaani, aana, kitaatungaani una qaqortoq. Tassa oqaluffik, kangilinermi oqaluffia. Qulaaniippoq qaqqarput. Kangilineq, ja, tassa Paamiuni inunngorsimavutit, ja, taava suatungaaniippa? Paamiut kujatinnguaniippoq kangilineq. Qeqertaavoq kangilineq. Qeqertarmiuuvutit. Ja, qeqertarmiuusimavutit. Qeqertarmiuusimavutit. Qeqertarmiuunnaanit aamma nunarput tamaat angallaviginikuuaat. Ja, suu. Taakku aamma tikikutsoorumaarpagut sualummik aamma Maniitsormiuunikuusimasutit paasinarpoq. Suu, taamaappoq. Kinaanerit aallarniutigeriartigu aamma paneqarputit marlunnik erneqarlutillu. Ja. Taakku aamma ilisaritilaassavagut. Kikkuusunukua uku? Tassa angajulleq Piipi, nukappiaraq una aakanna Aqqalu Juaat, taavalu Miranda, massakkut Qallunaat Nunaanni najugaqarpoq Miranda. Taavalu uanga, nuliarikkoqalu aajuna. Massakkut perornikuupput meeqqatit soorunami aajuku. Aap. Assimik takusinnaarput. Ilisarnartortaqarput immaqa kalaalerpassuit nalussanngilaat Piipi Chemnitz. Ja. Aajukua. Suu, tassa taakkua. Taava tassa Piipi Nuummiippoq massakkut. Johanni. Aamma maaniippoq massakkut, ja. Taavalu Miranda Danmarkimi najugaqarluni massakkut. Miranda eqqaariarakku nukarliliarsi. Ja. Nukarliliagaluarluni siuttuulaarunarpoq. Aappi. Immaqa qaangilaarsimavai qatanngutini angajulliit. Tassa. Pingasunik erngutaqarpugut Mirandamik. Mirandamik tassa pingasunik erngutaqarputit. Ja. Taakkuuppullu aajuku assikka takutilaassavagut. Victoria, Nuunu, Felix, Christian. Ja. Kina kinarliua? Angajulleq Victoria. Taava tullia Felixi, pingajulluni Christian. Christian ullumikkut inuuissiorpoq qulingiluanik ukioqalerluni. Christian. Ja, Christian. Pilluaritsi. Qujanaq. Taamaasillugu immaqa iluatsiinnarlugu una imaalisinnaavara. Qujanaq. Tappalatsilaarnaq. Qujanaq, qujanarsuaq. Inuunersornissaa qularnaasaaraluartoq kisianni tassa inuuissiortunut tamanut kissaatit pitsaanersaat peqqilluni inuunini atorluarniakasanniagassani inuummersornerulluni suli. Ajuga. Skål. Skål. Pilluaritsi. Qujanaq. Nå, ajunngilluinnarpoq. Taamaasilluta illit aamma kinguaatit. Ja. Kiinarsilaarpagut. Unnuk manna illit Frederik Chemnitz Maliaamut ilinnut sammisussaavoq. Taamaattumik naatsukullammik oqaatigilaassavara eqikkalaarlugu inuunerit. 1954-imi inunngoravit, 72-imut Paamiuniissimavutit. Aap. Taava 72-imi 79-imut Danmarkimi, tassa Aalborgimi ilaatigut. 79-imi 86-imut Nuummiissimavutit, kinguninngualu tassa Maniitsoq, Narsaq, nunarput immaqa annertunerpaamik angalasimavat. Paamiut qimakkakku, Aalborgimi ukiut arfineq-marluk missaat. Arfineq-marluk. Sulerigavit una? Tappavunga atuarpunga. Ottende, niende klasse atuariarlugu taavalu saffiortutut ilinniarlunga tappavunga aamma. Taava naammassigama aatsaat nunatsinni uterpunga. Taamanikkut. Takuat, ukiut arfineq-marluk. Taava qassinik ukioqarsimassanerputit taamanikkut Danmarkimi nuukkassi, tassa immaqa 18-inik ukioqarlutit. Tamatuma missaani, tamatuma missaani. Inersimasunngoravit. 17, 18, ja. Ukioqarlunga Danmarkimi pigama. Aap. Taava tassa inuuneq ingerlavoq. 86-inngorpoq, 86-iminngaanniit ulloq manna tikillugu. Suliffiit aamma sammisussaavoq tassa. Telemi, immaqa aamma Telepost, ja, ullumikkut Tusass. Tusassi, aappi. Tusassi. Suliffigisimavat ukiorpaalunni tassa ukiuni 38-ni. Pissanganarpoq, inuuneq aamma illit immaqa kinaassusinnut tarrarsuutaalluarmat aamma massakkut. Tusassi, assut. Taavalu Tele. Ukiorpassuit tassani sulisuunikuuvunga. Ukiorpassuarni. Taamaakkami, taamaattumik tassuunnguaq taakkoqqissaat eqqartulaassavagut aamma. Qulequttap eqqartugassatta tulliani ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaassavara tassa 1717-imut aqqut 1 SMS-erluni allallugu unimmat matuvoq slut. Maannalu aqqut 2 allallugu allassinnaavarsi SMS-erlusi 1717-imut peqataalluakutsoorisi. Tassami una aallakaatitsigaangatta, aallakaatitseq naaleraangat 1717-imut SMS-ersimasuni, tassa aqqut 1, 2, 3-milu peqataasimasuni makitaasoq ataaseq ingerlaqqittarmat. Ingerlaqqittarput eqqugassat pingaarnerit taakkua pinnanniarnermik ilallit eqqugassanut ingerlaqqittarmik taamatut suu. Suut eqqorneqarsinnaanersut taakkua takulaariartigit. Pissanganaq, tassami una aamma Nuummi mittarfissuaq ammalersoq. Sumut tassami timmisartorsuaq takoriarakku. Pissanganaq 1717 SMS-ikaaniaritsi. Tassa suli aqqut 2 ingerlaterujoorparput. Eqqaalaassavara aamma aallakaatitsinermi aqqut 1, 2, 3-mut makitaasimasut tamarmik fladskærmimik soundbarimillu eqquinissaminnut periarfissaqarmata. Ukua takusinnaavasi 85 tommereq Smart TV-eq. Atinnguaniipporlu aamma aajuna Sonosiminngaanniit soundbareq, tassa højttalereq. Decembarip ulluisa 13-ianni naggammik aqqusaaq aallakaatilerutsigu taakkua eqqugassat akornanni pinnattassaajumaarput. Pissanganaq kiami taava taakkua pigilissavai, tassa sapaatip akunneri sisamat missaat qaangiuppata tamanna nalunarumaanngilaq. Inuuneq suliallu Maliaamu. Aap. Frederik Chemnitz. Aatsaannguaq tassa oqarpunga ukiut 38. 1986-iminngaanniit ukiorpanna tikillugu Telemi, Telepost, Tusass. Sulisuusimavutit. Tassa atorfeqarninni ilaatigut telemontøritut servicemedarbejderitullu immaqa aamma allarpassuarnik suliaqartarsimavutit. Sulerisoqqissaajunikuuit? Tassa aallartippugut telefoneerissutta maani Nuummi. Telefoniinnaakillarmata internetteqanngillat taamanikkut. Kaajutittakkat telefonit atorneqarput. Assamminaamik. Internetteqanngilaq, soqanngilaq. Taava arlaannik ajortoqarpat? Taava uanga Malianimut sianissaanga. Ja, ja. Taava 8080-imik sianertoqartarpoq taamanikkut aamma. Nå, taamanili 8080-eqarpoq. Kisianni kundekontori taamanikkut. Suu. Massakkut 1717 atugarivarput. 30.000-illu eqquisoqarsinnaavoq. Hej. Ja, hej. Maliaamu suliffiit eqqartoriarutsigu assit takutitassarput una suliffinnut suliannut tunngasoq. Siulleq takoriarutsigu aajuna qorsussuup atinnguani kikkuususiuna, sulerisusiuna? Uanga. Taava Isarualik. Taavalu Pauli. Taavalu qallunaartarpoq una pingajuat. Eqqaamanngilara atia. Pingasuulluta taamani kaapili suliarivarput. Immaqa marsertorsi, kaasimaarami. Taannavianngilaq. Uagut sulivugut, sinnera attuineq ajorput. Sunaana soorlu kaapilersuaq sammerpasikkussi? Kaabil, telefonkaabili. Assamnaamik. Tassa telefoniinnarmik atorneqarput. Massakkut inngillat lyslederit. Lysledereqanngilaq, eqqarsaatigineqarnikuunngilaq taamanikkut. Aap. Silami sulingaatsiartarsimavutit. Ja. Taava kisianni taamaakkaluartoq soorunami aamma illup iluani sulilaartarsimagit. Uani assimik takusassatsinnik kakkapasilaartorujussuullutit illuinnarmik EDB-ersorpasipputit. EDB-erpugut taamanikkut. Aasianni uani. Asseq Aasianninngaanneerpoq. Aasiaat immiunneqarput imaattumut. Qarasaasiami taamani immiunneqarmata tassani suleqataanikuuvunga. Suut immiullugit? Aqqutai immiunneqartarput ilaa. Soorlu telefoni aqqutai immiunneqartarlutik. Taamanikkut aamma immiussivugut taamaalilluta. Paaseqqissaanngikkiga immiullugit. Soorlu, ja, ullumi immiussissaguma immaqa nipimi immiussillunga nipilersukkamilluunniit immiussillunga. Taamanikkut ima immiunneqartarput telefoni aqqutai ilaa. Immiullugit telefonkabel soorlu immiunneqartarlutik oqartarpugut immiullugit. Kisianni immiunneqanngisaannarput. Kisianni immiuttarpagut. Taava isaasalerlugu immiullugit. Aap. Kisianni ullumi taanna oqariartaasa atorpallaarsinnaanngitsoq, ja, imaammat, ja, ingerlaqqinnarutit ajunngilaq. Ja. Immiunneqartarput taamanikkut. Massakkut aamma immiussinngilagut, ja, toqqaannarpugut. Ja, toqqaannarpugut, ja. Maliaamu, ila nuannersigaluttuinnarpoq. Suleqatit aamma amerlasimassaqaat ukiorpassuarni Tusassimi sulininni, tassami Telemi, Telepostimi, sineriallu tamakkipajaarlugu angalasarsimallutit paasivarlu aamma illoqarfiit nunatsinniittut tamakkingajassimavutit, Illoqqortoormiut tassa taamaallaat tikinnikuusimanngilat. Suleqatigisarsimasarpassuit aamma ikinngutitaarisimasat amerlasimassaqaat. Assut nuannersorujussuuvoq aajuku soorlu assit qallunaat amerlasoorujussuupput uani. Kisianni kalaallit ikittunnguullutaasa taamanikkut aamma pivugut. Una asseq Tele Tusassi qorsummik, ja, qalipaateqarallarmat. Ila, ja, taamaappasittoq, aappi, isaariaasannguaq, ja, tunuani ilisarnarami. Eqqaani, suu, taamanikkut. Aallartisimanerluta. Susoqarmamana ima assilisikkassi? Immaqaasiit arlaat aallartussanngortoq immaqa naggataarutigalugu assilisimavugut. Tassa taamaappoq, taamanikkut. Qujanarmi aallartoqartarmi imaallaat assilisilaarsimavugut. Ja. Taamaappoq. Assinut pissarsilaarat qujanarujussuaq. Panivit Piipip uiatalu. Taavip ikiornikuugaatigut. Aap, qujanarmi. Ajunngilluinnarpoq. Maliaamu tassa suliatit qimanngikkallalaassavagut tassa oqareernittut angalasorujussuunikuusimavutit. Qaqqat qaavini sulineq illit aamma aqqusaangaatsiarnikuusimavat. Sulerisarassiuna? Sakkortusaaviup taamani suliarinikuuagut massakkut. Massakkut digitalimik ingerlapput. Taamanikkut digital atunngilaq. Kisianni kædet, radiokædet ingerlapput taamanikkut aamma. Soorlu massakkutut ingerlagami. Radiokæden suliaqartarnikuuvoq qanga. Taavalu qanga nuukkiartuaarlugu digitalivut taamanikkut uagut suliarinillugu aallartinnikuuarput. Radiokæde digitalinngortissarlugu aallartinnikuuarput. Taava tassa angalagaangassi taamatut Tusassiminngaanniit, ja, maani taamanikkut Teleminngaanniit angalasarnerpassuit nuannersimassaqaat. Taava qanoq sivisutigisumik Qaqqarmiusarpisi? Ilaanni sapaatip akunnerani missaani Qaqqarmiusarpugut. Tappikani najugaqarluta. Tappikani sulilluta aamma. Uumasunut naammattoorsilaarnaveerpisi? Naa, imatut uumasoqarpianngilaq qaqqap qaavini. Aamma immaqa teriannissat. Aap. Immaqa uumasunngupajaangajallusi uteqqittarpusi illoqarfik. Naanavianngilagut. Tassa ukioq manna, ukiut 38 sulereerlutit soraarninngorputit. Asseq una immaqa nutaajunerpaagallartoq takutitassatsinnut takutilaassavarput. Kikkuussusiuna uani? Uani pingasut siulliit, tassa aspirantit, 86-it, 86-imi aallartikkatta. Taava pingajuat una sisamaat mikinersaat ilinniartitsisorinikuuarput. Suliunnaalerlutit ulloq taanna? Ja, ulloq taanna, ja, suliunnaalerlunga. Aap, assitarput. Allanngorsimanngilatit. Aap. Nå, Maliaamu. Tassa qanoq oqartarpat, suliunnaarnermusiaqalereerlutit tassa massakkut ingerlavutit, taakkualu aamma issiaannartuunnginnavit, aneernerit, sunngiffimmi soqutigisat aamma tassuugunnguaq tikilaassavagut. Pissanganaq tassa Maliaamumut ilissi inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit soorunami Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, taakkua tassuugunnguaq nipilersortoqareeriarpat sammiumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 allallugu maanna ingerlavoq, periarfissaq tamanna atorluakutsoorniarsiuk, imaassinnaasormi illit makitaasutit. Maanna Maaliakkut atussavaat Kissalaarneq. Ullorissaat ikitereerput, inuuneq manna pingaarput kissalaarneq. Qanilaarneq. Isitit isigakka qamani aamma pilluarneq pingaarput. Tamavitta, tamavitta. Ukisisaqaanga takorusullutit. Ungasinnerit qanillisillugu. Ulloqqajumaarmat qaammalerfik. Naajumaarmat maqaasiuarneq. Ullorissaat ikitereerput, inuuneq manna pingaarput kissalaarneq. Qanilaarneq. Isitit isigakka qamani aamma pilluarneq pingaarput. Tamavitta, tamavitta. Ukisisaqaanga takorusullutit. Ungasinnerit qanillisillugu. Ulloqqajumaarmat qaammalerfik. Takkukkumaarmat qaammalerneq. Uani tallimanngornerpalaannguaq nipilersortuut qutsavikutsoorpugut, aallakaatitsinni naammassiartulerpat appeqqikutsuulaarumaarput. Maliamu. Ja. Frederik med M. Imaluunniit M som Frederik. Ja. Hej. Hej. Imaattoq, Facebookimi allattoqalaarnikuummat taakkua massakkut sammilaartussaavugut. Okay. Tassa imaakkami. Qujanarmi. Aallakaatitsigaangatta isiginnaartartugut Facebookillit. Facebookitta quppernerani periarfissaqartarput. Aqqusaartutsinni inuulluaqqusilaarnissaminnut, apeqquteqalaarnissaminnulluunniit. Tamannalu aamma ullumikkut soorunami atorluarneqalaarsimarpasippoq. Qujanarsusia. Siulleq atuagassaq aallartinneqarpoq. Sisorarnerup silarsuaani ilisarisimalernikuullutit nuannertaqaaq. Apussuarni nunatsinnilu pissartanngorniuttarnerni ulapeqataajuartutit eqqaamasarpara. Inussiarnertuarnernut naapikkuminartuaannarninnullu qujanaq. SSP Forever inussiarnersumik Poul Olsen. Torrak, qujanassusia. Ilisaraajuk? Aap, ilisaraara. Takkuat. SSP, Sisimiuni sisorartartut peqatigiiffiat. Ja. Arraa, aajuna ilisarnartoq aqqusaarnikut aamma ilaat ima allassimavoq. Ih, maqaasinaqaatit suliartoqqiinnarina. Uummataasaq. Inuk ikiuukkumatooq tamanut asannittoq. Tamanit asaneqartoq inussiarnersumik Hans B. Noasen. Inuuneq, qujanassusia. Kam inuusuttuaraalluta nuannisartarallaratta taamanimi eqqasuuteqarnata inuugallaratta nuann. Paamiunut tikeraalaartarlutit inissaqarputit uanni inussiarnersumik Titgen Terkelsen. Ja, qujanaq. Alakkarumaarpakkit. Immaqa Paamiuniulli. Naa. Immaqa, nalunaqaaq. Una aamma nuannerluinnartumik allassimavoq. Hej Aata. Ullaakkut naapittagannguara. Hej. Hej. Ingerlaartillunga suliartortutit tusalerpara pensionertutit. Takussaavillutillu. Maqaasinaqaatit qanittumi takugakkit alianaak aalaterigatta. Pilluarillu ernutappit inuuiani inussiarnersumik Nanna O. Heilmann. Aa, bussertartoq. Ja, ilisaraara. Nalunngilara kinaasoq. Nå, bussinnut naapittarsimavoq immaqa. Naa, sanioqquttarami ullaakkut. Uanga ilassiortortarakku. Qulu anaana. Aap. Una aamma ilanngutilaassavara, immaqa tuaviunngilagut, kakkaammi alianaakkavit. Maniitsumiikkavit inuppassuit qiimmaallatsittarsimassavatit, qiimasukasiugavimmi naapikkuminartaqigavit inussiarnersumik Claus R. Berthelsen. Aap. Ilisarnarpaat makkua allattut. Aa, ilaana. Tamangajaat tamaasa ilisaraakka. Qujanartumik, ja. Ernguttavit inuiani pilluaritsi, alianaapputit takullutit, kikkiigattami inussiarnersumik Karoline Thorsen. Aap, Kalu. Ja, ilisaraara. Aap. Kikkiigattami, kikkiigattami. Kikkumaat taama oqartartut. Paamiormiut. Hej. Hej. Soorunami Paamiormiut, ja, Paamiormiut. Aa, Paamiormiut. Frederik, qernertunnguani naapillattaajuaannarnikuusarput inussiarnersoq, inussiarnersumik Hanna Olsen Levisen. Immaqa eqqaasaqarluni allaqqissimarpasippoq. Soorlu atuareerunaraluarluni asu. Kam qaqugu Paamiunut tikeraaq inissaqarputit. Alianaaq takoqqilaarniassuugut. Inuusukkallaarta eqqartuillattaarumaarpugut nuannersut illarnartut eqqartorlugit. Tikki Paameermiit. Aap, aap. Hej. Paameerminngaanniit, suu. Tassa, tassa. Ja, ja. Ukua kingulliit ilanngutipallalaarsinnaavakka. Hallo Frederik, uanga aamma nuannaarutigaara ilisarilersimagakkit. Arsaqattaallaraanni eqqaamasarigaanni måleriarfigitillutit arsaq tinngivigigakku atagu, stangip ataatungaanut sannikarlutit inuulluarit Karl Erik Carlsen. Aap. Maniitsuminngaanniit, aap. Sugavit. Siaarama. Takkuat periasaartaqqissimakaseqaaq. Qanga. Qanga. Qeqertarsuarmiugunarpoq. Immaqa amerliartupiloorpoq allattut, immaqa tamaanga killitta. Una ilanngutilaarsinnaavara Aagip allataa. Kammassuarput immitsinnut takuinnarluta illakuluttarpugut. Sumi tamaani nuannersumik misigisartakkagut eqqaallugit. Sulilluta angalasarallaratta ila nuanneq inussiarnersumik Aage Olsen. Ja, ilisaraara. Takkuat. Allattut nuannivipput. Aap, suu. Ajunngilluinnarpoq. Qujanaq Facebookimut aamma peqataalaartunut. Sinneqalaaraluarpoq taakkua kingusinnerusukkut Facebookerlutit immaqa marsersinnaassavatit. Aap. Maliamu. Tassa taanna apeqquterujussuaq. Ja. Imaattoq. Nalorsiissuteqalaartussanngorpunga. Timersornerup silarsuanillu tassa isorarneq nuannarisariakku. Tassaniiginnassaagut. Aappi. Tassa qulequtaq sammisassarput. Tassaammat videoquiz. Videomik isiginnaalaassaagut, isiginnaagassarpullu malinnaaffiilluarniarisiuk angerlarsimaffimmi malinnaasusi. Takoreerutsigumi videomut tunngasumik apeqquteqalaassagama. Maliamu illit aamma malinnaallualaassaatit una video atagu appiinnariartigu. Maannakkut Claus Møller, qallunaat nunat allanut unammisartuinnaq ilaasoq. Aappassaaneerluni Storslagimi sisusoq siullermeernermi sukkanerpaasimasoq. Clausi nammineq piumassutsinik naapertorlugu USA-mi ukiut arlallit sisorarsimavoq. Taakanilu atuarfimmi sisoraatigaluni atuarfiusartumi aamma atuarsimalluni ukiorlu kingulleq. Imaluunniit ukiut kingulliit marluk sisorarnerinnaq ukiuunerani sammisimavaa. Taamaattumik takuneqarsinnaavoq ingerlalluavissortarpoq aammalu piffissat takutitai sisunermini assut pitsaapput aamma siullermeernermi sukkanerulluavissorpoq. Aappassaaneernermi takussavarput qanoq katinnerani angusaqarumaarnersoq. Tassa apuutiliivissaq unitsipparput tammak. Claus Møller tassa sisusoq takuarput. Aana apeqquterujussuaq. Apuukkami piffissaq qanoq sivisutigisoq atorsimavaa, aajuku akissutit sisamat ataaseq eqqortuuvoq, eqqoriassavat sorliunersoq. A. Sekundit 51, 58 hundrededelillu. B. Minutsi ataaseq sekundit 12 aammalu 37 hundrededele sekundit. Immaqaluunniit C. 58 sekundit 16 hundrededelillu. Immaqaluunniit D. 1 minutsi 6 sekundit 37 hundrededele sekundillu. C. C, tassa. 58 16. 58 16. Eqqarsaateeqqaanngivillugu. Ja, eqqarsaatiginngilara. Taama kakkatigisuaannarpit? Naamik. Atagu naluara eqqortuunersoq. Naluara, naluara. Ja. Taamatut eqqarsaannarpunga, 56, tassami 58 16, tamatuma missaani. 58 16, tamatuma missaani. Ja. Illit sisusimasuuk aamma tamatuma missaaniusimassagaluarpit? Naa, uanga sukkanerusimassagaluarpunga immaqa 106. Hej. Hej. Kak, kak, kak. Atagumi video nanginnera takulaassavarput, tassani takussavarput qanoq sivisutigisumik piffissaq atorsimanera sisugami. Aappassaaneernermi takussavarput qanoq katinnerani angusaqarumaarnersoq imaluunniit ilani qanoq katatsigiumaarnerai. 1:06.37. Ai. Pilluaqquarput, kisianni ajoraluartumik eqqunngitsoorpat. Tassa minutsi ataaseq sekundit arfinillit 37. Taamaappoq illiusimasuup sukkanerusimassagaluarputit. Paasivarput. Tassa eqqortoq. Immaqa. 1 minut 6 sekund. Aamma una kilaasi, immaqa 89-iminngaanneerpoq. Maniitsuminngaanniit. Etsivoq, toivoq Uwe, trevoq Aqqa, tamarmik immaqa 89-iminngaanneerlutik. Immaqa 89-imi. Ja. Oqariaruk tassuunnguaq taakkua tikilaarumaarpugut. Sangusaq arissanik Nuummi Quassussuarmi pissartanngorniuttut takusatsinni 1991-iminngaanneersuupput. Taakkualu soorunami KNR TV-p toqqorsivianeersuupput. Hej. Hej. Maliamu Frederik Chemnitz. Qulequtaq sammisassarput kingulleq tikinnakaseqaarput, oqaatigilaassavagut tassa massakkut 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 slut unimmat. Slut taamaasillunilu ilumut kingulleq tassa aqqut 3 aallartilluni. Eqqaamallugu SMS-ernerit tamaasa 2 kronit Neriuffiit Kattuffianni ingerlaqqittarmata peqataalluarisi, tapersersuilluarisi SMS-erluakutsoorisilu. MS 89 eqqaariarakku. Aap. ilaatigut makkua aamma tassa massakkut sunngiffimmi soqutigisatit. Immaqa sualummik aamma soraarninngoriarit piffissaqarfigilluarnerulaalerlugillu sumiinnersuut nalunarumaanngilaq. Sisorarneq qimanngikkallalaassavavut. Tassa sisorarnermiiginnarallalaassaagut. Pinngortitamiinneq aamma nuannarilluinnarpat taakkua aamma eqqartulaassavagut. Sisorarnerli illit inuuninni tassa initoorujussuuvoq. Assut. Nuannersorujussuuvoq. Suunukua sisorarnermut taama, sutigununa sisorarneq taama nuannaritigigit? Sisorarneq immaqa meeqqat, meeqqaninngaanniit aallarnerpoq, ineriartornerat meeqqat taakkua. Alliartorlutik ineriartuaarnerat taavalu angusaat ila uani appasiariarlutik qullariartornerat, alliartornerat angusaat qullariartorlutik. Nuannersorujussuugami taamatut isigalugu meeqqat. Sisoraaginnarneq illit aamma siulersuisuni ilaasortaasarlutit. Siulersuisuni ilaasortaannassanerpunga aamma. Aap. MS-89-imi. Aap. Aammalu NS-84-imi. Maani. Taakkua suut assigiinngissutigaat ila NS-84, MS-89-ilu? Aappaa Maniitsumiikkami MS-89, Maniitsoq Ski Klub. MS-89. Maniitsumi sangusaartartut. MS-89 qanga pilersinneqarpa? 89. NS-84-imi. 84. Maliaamu, sisorarnerup sunartaajuna taama nuannertigisoq? Immaqa silaannaq aappaatigut. Nuanneqigami ila silaannaq. Silaannaq, silamiittarpugut ulloq affarsuaq imaluunniit naangajaavillugu ullaarnganik ualimut. Ualersuani ilaanni angullugu silameerusaartarpugut. Oqaloqateqattaarluta kikkulluunniit kikkut tamarmik nuannersumik inuuneqarput taamanikkut aamma. Tassa ilaatigut aamma ima eqqaaneqarsinnaavoq aput ilaa. Ja, aput, aput. Ja. Una Hansersuaq apersorneqartoq ippassaanik ullaakkut tusaavara. Aap. Aamma apeqqut taamatukanik aperineqarami tassa. Taamatukanik aamma. Aap. Akivoq, soorlu silamiinneq. Atisat atortorissaarutit, pitsassuit, aput. Aput, tassami. Minnerunngitsumik aamma eqqaavaa unnukkut sinilluarumagaanni. Suu, suu, taamaappoq. Suu. Nå, timersortartuunerup ataatsimoortitsisarnera. Illit nammineerlutit qanoq eqqaamasaqarfigisarpiuk? Nuannersumik eqqaamasaqarfigaara. Soorlu uani ila assini takuneqarsinnaapput. Soorlu Pouli aalakanna SSP. Aapinnga, Teqqialik. Naam, Pouli. Asseq issiavik aakanna. Aap. Teqqialik uanga ikanerleq. Issiavunga takanani. Tassa ataatsimoorluartarpusi aajuna. Ja. Sisoraateqanngikkaluarlusi qeqqa qaavaneerujoorpusi. Aap, Apussuarni, Maniitsup eqqaani. Taamanikkut. Aap, takkuat, takkuat. Taava tassa aamma soorunami qeqqamiinngikkaluarlusi immaqa aamma illup iluani aajuna susoqarpasittoruna. Naggataarnersiorneq taamanikkut SSP Sisimiuni. Timersortarfissuarmi naggataaratta. Taamanikkut. SSP Forever. Ja. Aatsaannguaq allassimasoq. Aap. Eqqaavallaaqaara. Ja. Qangaanersoq una eqqaamasinnaaviuk? Naa, eqqaamanngilara. Kisianni alianaaqaat isiginnaarlugu ilai, peerunnikuugaluartunut allaat. Aajuna uani imaat, saamerlermiipputit assi, ja, imaattoritit, dirigentiusutit. Suu, suu, taamaagunarpoq. Nalunngilarput suna atoripput aamma. Suna atorpisiuk? Maanna aallalerpunga. Qanormaa taanna erinaqarpa? Sisimiormiut taanna atortagaat SSP-p ilisarnaataa. SAK ilisarnaataa. Aa, aa. Tassa taanna atorpara. Eqqaamaviuk qanoq erinarsorneqartarnersoq? Naa. Naa, eqqaamanngilara. Ingerlaqqeriarutta tassa qaqqat qaavini sulineruppat, qaqqakkut sisorarneruppat, imaluunniit qaqqatigoorluni anerneruppat, ikinngutimaarneq aamma illit ilisarnaatigilluarpat, inussiarnerlutillu aamma oqaloqatikkuminaravit. Soorlu uani assimi takusinnaavarput Teqqialinnguit atillugu. Aap. Ikinngutit ilagigit, sumiuna kinaluuna? Tassa Uvi. Uvilu uangalu. Apussuarniugunarpoq. Apussuarniusimassagunarpoq. Ja. Qaqqat. Qaqqat qaavini. Aap. Suu. Uvi taamanikkut nunatsinni pissartaasaqattaarnikuuvoq aammalu qallunaat maani. Taavalu landsholdiulluni qallunaat maani aamma. Uvi. Ii, Uvi Heilmann. Ja, tassa. Aana. Tassa Uwe Heilmannerpassuugami. Ja. Uwe Heilmann 1 tassa. Aa, okay, taamatut. Taava aamma assip tullia takoriartigu aajuna kammalaatitillu issiarujoortusi. Kammakorsuit aajuna tigullugu aamma. Kammakorsuaq tigullugu ataaseq. Suu. Aqisseq. Qaqqat qaavani pasippussooq. Qaqqat qaavani aamma apussuarni. Sisimiut, Maniitsup eqqaani. Kikkunuku issiaqatigiigitit? Kimmiugaluaq taavalu pingajuat una pingajorput eqqaamanngilara qanoq ateqarnersoq. Sisorartartut. Aap, ilaat. Aamma. Suu. Ajunngilluinnarpoq. Maliaamu ukiorpaaluit ingerlanerani tassa inuusukkavilli sisorartarneq eqqartulaariaratsigu aamma. Illit inuusuttunut sisorarneq arlaatigut soqutiginarsalaassagukku immaqalu aamma inuusuttuunngikkaluit meeraannaanngikkaluit inoqatitsinnut peqatigiiffilerineq immaqa nuannersumik kaammattulaassagukku inoqatigut qanoq oqarfigerusussagaluarpigit? Nuannersumik eqqaamasaqarfigivara sisorarneq assut. Taavalu ittoorasi peqatigiiffimmi ilaasarniaritsi nuannersorujussuuvoq. Taavalu amerlanerpaat massakkut meeqqatik pillugit peqatigiiffinni ilaasaramik. Uanga meeqqakka inersimasunngoriaraluartut tassunga suli atavunga imaattumut. Sisorarnerup tungaatigut. Takkuat. Ja. Hej. Hej. Ila torrak. Suu. Nå, Frederik Chemnitz Maliaamu. Soraarninngoreeraluarlutit suli piumassusilissuugavit. Putu putuuvoq. Eqqorsinnaaviuk? Massakkut pinngualaartussanngorpugut. Taamaattumik nikueriarluta uagut pinnguartarfinnguatsinnut. Pinnguassaagut. Pinnguarialaassaagut. Taava tassa imaappoq, ukua popcorniliassanik imallit. Talerpimmik. Talerpimmik. Ja, illit talerpimmiissaat. Ajunngilaq, talerpimmiissinnaavoq. Siulliussaanga. Aap. Taava tassa tallimariassaanga. Periareeruma illit putu eqqoriaannartassaat. Aap. Piaarpit? Aappi. Hej. Hej. Kaa talerpit. Nalunaq. Aana. Ima oqaatiginngitsoorpara tassa pulatikkaanni ikigaanni 3 pointinik naleqarpoq, sinaavanooraanni pointi ataaseq, unioraanni 0 point. Aap. 0 pointerpunga. Maliaamu, Frederik med M, takanna. Aap, qujanaq. Takuat. Kaa ungasinaavat. Uku tamarmik ikissapput. Ala. Kakka uniorujoorsallu. Takuuk aamma qanittuarsuugaluarpoq. Ajunngilaq, naligiippugut. Torrak. Ajunngilaq. Pointinnanngitsoorpugut. Suu, ala. Ajunngilaq, ajunngilaq. Held i kærlighed, uheld i spil, taamatut, taamaammat suu, oqartarput, ajunngilaq, suu. Taamaanniarli. Taamaanngunarpoq, ila. Ajunngilaq tassa taamaattariaqarsimavoq. Kammalaat piffissaq ingerlapallattorujorujussuuvoq. Kakkaak. Qanna nuannersorsuaq. Nipilersugannguaq. Aamma ilinnut immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Sooruna taanna tusarusussimagit? Tusarusuppara kammakasimma taalliaralugu erinniarinikuugamiuk. Christian Lynge Petersen, Aqqa. Aamma sisorartartuuvoq. Aamma sisorartartuuvoq. Immaqa aallartinnagu tusaqqilaarsinnaavarput. Ja. Hej. Hej. Maliaamu, tassa aamma tunniussassaqarpugut piffissaq ingerlapallariarmat, tassa qanna naammassitinaarlugu tunniussassaqarpoq aajuna illit nammineq aamma pinnatassat unnuk manna qutsavigerusullutit. Tunissuteqarfigilaarusupatsigit. Immaqa tulliani sisorarialeruit taanna eqqormiussat. Hej. Lomme Lerche. Lomme Lerche. Tappikani qaqqat qaavani kammaqaqigavit kikkullu pinerpoq. Torrak. Immaqa qujanaq. Kaffimik immerneqarsinnaavoq. Aap. Nalunnginnakku kissarnerumaani pinaajorlutit. Okay. Qujanaq. Torrak. Qanoq misigisimavit? Nuanneqaaq. Imaallaat misilaarpara aamma tamanna. Ila piffissukkut. Ja, assut. Ila. En, to, tre. En, to, tre pallak. Ja. Aqqut et, aqqut to, aqqut tre aamma en, to, tre-ummat. Suu. Tassunga aamma makitsisilaarusuppakkit kammalaak illit aalajangissavat imaanngilaq kina unnuk manna aqqut et, to, tre makitaasimasuni ingerlaqqissanersoq. Aarit. Aana. Aajuna. Ja. Unnuk manna aqqut et, aqqut to, aqqut tre-miluunniit ingerlaqqittoq paasisussanngorparput. Tassaavorlu aqqut tre-mut SMS-ersimasoq pilluarujussuarit. Oqarasuaatit piareeqqatigiinnaruk tassuunnguaq attavigineqassaatit tassuunnguarlu aamma oqaloqatigiikkumaarpugut. Frederik med M, Maliamu. Yes. Taamaasilluta imaallaat paasivarput kina unnuk manna ingerlaqqissanersoq. Qujanarmi. Naggasiutigalugu oqaannarusuppunga qujanarujussuaq unnuk manna KNR TV-mut piffissaqarfigilaarluta aqqusaalaarsinnaagavit. Qujan illillu nuanneqaaq. Ittoornanga imaattorpunga. Maani issiarujoorpunga imaallaat. Imaallaat taamaalilluta aamma soorunami aamma imaani maaleqqilaarsinnartoq. Ernuttavit. Suu. Inuuissiornerani imaallaat aamma. Nalaatsornerinnarmik tamanna. Ja, pivoq. Taamaappoq. Soorunami aamma nunaqqatigut tamanguass pilluaritsi aalisartut piniartullu ulluanni. Taamaappoq. Nå, Maliamu ajunngissaatit. Qujanaq. Oqaatigilaassavara tassa aqqut tre uninnikuummat SMS-ernerit tassa unipput, tassuunnguarlu oqaloqatigiumaarparput makitaasimasoq. Tallimanngornitsiarsuarmi, hej. Attaviginiakkatta piareersarnerani, nalorsinnginneranilu. Utaqqiisaa, okay, utoqqatserpunga, nalorsitsaarummik aperinnginnerani utaqqiisaa Malia Nukannguarlu unnuk manna appisimaartussat appiseqqiinnariartigit massakkut atussavaat sinnattulerpunga. Sinnattulerpunga ilaanni, timersaajutiliillunga, pujorsuequlaarluni, arsarlunga, tappavani takuara, nunarsuatta ilusaa, qiasututiliilluni, kuserusartorsuarmita, aliasuteqarluni, oqalulerpoq tassani, mianersunneqarani, tummarileqartuarami, tupallunga iterama, sanimut qiviarpunga, tassani takuara, uummatimaassasaq. Sinnattulerpunga ilaanni, timmissaatutiliillunga, pujorsuequlaarluni, arsarlunga, tappavani takuara, nunarsuatta ilusaa, qiasututiliilluni, kuserusartorsuarmita, aliasuteqarluni, oqalulerpoq tassani, mianersunneqarani, tummarileqartuarami, tupallunga iterama, sanimut qiviarpunga, tassani takuara, uummatimaassasaq, uummatimaassasaq, uummatimaassasaq. Maalia Nukannguarlu Nuuk Bandi qutsavigerujussuarpugut, akunneq naalluarisiuk. Tassa SMS-ersimasut makitaasut pingasuupput, taakkunani ataaseq ingerlaqqinnikuuvoq, ingerlaqqinngitsoortullu taakkua marluk tamarmik immikkut 1000 kronissaqarput. Aallakaatitsineq tassuugunnguaq naammasseriarpat attaviumaarpatsigit. Makitaasullu aqqi taakkua taajulaassavakka, unnuk manna 1717-imut aqqut 1-imut allalluni SMS-ersimasut makitaasoq tassaavoq Petrine Christiansen, Atamimminngaanniit, pilluarit, 1000 kroninnapputit. 1000 kroninnattup aappaa tassa SMS-ersimasoq aqqut 2 allallugu tassaavoq Katja Nielsen, Qaarsuninngaanniit, Qaarsuk, maa Qaarsuk, okay. Pilluarissuarit, illit aamma 1000 kroninnapputit. Unnuk mannalu oqarasuaatikkut oqaloqatigisassara tassa 1717-imut aqqut 3 allallugu makitaasimasoq Manasi Mølgaardiuvoq Kangerlussuarminngaanniit. Wow. Taannalu massakkut makitaasunik ingerlaqqittoq oqarasuaatikkut attavigaarput. Hallo. Hallo. Hallo, Manasi, ajunngilatit? Ja. Ajullaraannimeerujoq, taava Kangerlussuarmiut Sisimiormiut tungaanut oqaluttarput ilaa? Ja, imaattoq, suminngaanniit sianerpit? Tassa KNR TV-minngaanniit sianerpugut, unnuk manna aqqut 3 allallugu SMS-ersimavutit ilaa? Ja, kisianni uanga isiginnaaginnama. Pilluarit, isiginnaanngikkaluarlutit immaqa pinnattussanngorputit. Okay, qujan. Manasi Kangerlussuaq, taava pissanganarneruleraangami. Tassa imaappoq, nassuialaassaanga. Apeqqummik aperissavagit. Ja. Eqqortumillu akigukku pinnatassaqarputit Pisiffik Webshopiminngaanniit. Taanna akereerukku, una uninngatilaaginnarsiuk qamanngaanneersut, aap. Eqqugassaqarputit, imaassinnaasorlu aamma 30.000 kronit pinnakkitit. Okay. Manasi, tusarnaarluariarit, nalorsiissumik atualiivippunga tassuugunnguaq, tassa eqqortumik akisinnaagukku Pisiffik Webshopiminngaanniit unnuk manna pinnatassat tassaapput: Kurvit angerlarsimaffimmi iluaqutaalluarsinnaasut, tassa koorit angissutsit assigiinngitsut pingasut. Okay. Manasi, aajuna apeqqut. Apeqqutip atuannginnerani paasissutissannguamik atualaassaanga. Tusarnaarluariarit. Ja. Nunatsinni arnat erinarsortartut erinagilluinnartut katersorlugit Nuuteeraq saqqummersitaq tunisaalluarsimaqisoq ukioq 2001-imi saqqummersinneqarpoq. Erinnat qulingiluat tusarnersut, taallat tiguartinnartut, tusarneqisumillu erinarsorneqartut Nuuteeqqap tunisaalluarsimaneranut tunuliaqutaalluarput. Nuuteeqqami erinarsortut tassaapput Katja Kleist, Julia Berthelsen, Stina Jacobsen, Tupaarnaq Mathiassen, Nina Kreutzmann Jørgensen aamma Nukaaka Motzfeldt Waldau. Manasi, aajuna apeqqut. Nuuteeraq pineqartoq qanoq ateqarpa? A. Siisisoq. B. Atsaruusa. C. Paamiut asasara. Immaqaluunniit D. Sedna. Sedna. D. Sedna aalajangiuppat, aat? Aap. Aali fjernsyni isiginnaarnagu? Ataatippara. D. Sedna eqqoriarpat atagu eqqornersoq tusaalaartigu. Ja. Ilumoorluinnaqqissaarputit. Manasi, koorit pingasut Pisiffik Webshopiminngaanneersut eqqorpatit, pilluarujussuarit, ajunngilluinnarpoq. Ja. Pissanganartuanullu massakkut killippugut, tassa fjernsyni ikissimagit qujanassusia, tassa uani kisitsimmik taasisussanngorputit, Manasi Kangerlussuaq. Takusinnaasatillu malillugit kisitsisit qulaalu aapput. Tassa 1-iminngaanniit 9 ilanngullugu. Taakkua tamarmik immikkut pinnatassartaqarput. Illillu nammineerlutit kisitsit sorleq taarusunnerlugu aalajangissavat. Toqqaannginninnili, Manasi. Atagu pinnatassatit suusinnaanersut naggammik takulaariartigit. Pissanganaq. Mannaasi. Kangerlussuaq. Sunami taava piinnassaviuk? Kisitsimik aalajangersimasumik toqqagassaqarputit. Sorleq toqqarusuppiuk? Otte. Otte aalajangiuppat. Aap. Sunami taava eqqussaviuk? Kisimiippit? Ja. Taamaattumik isersimaqateqanngikkuit aperisinnaanngilagut isersimaqateqartugut. Otte makissimasparnaarparput ilaa, tassa taannaassaaq. Allat toqqarsimassasugut suussagaluarpa, asulimmiatagooq? Fire. Fire. Ja. Fire takujumaarparput, sunnannersutit takoriarlutigu. Mannaasi, Kangerlussuaq, unnuk manna eqqorpatit 10.000 kronit. Pilluarujussuarit. Qujan. 10.000 kroninnapputit, aallakaatitsinnut naammassereerpat attaviissavatsigit. Fire toqqarsimasuugukku eqqorsimassagaluarpatit 15.000 kronit. Alaa. Ajunngilaq, aamma ajulaanngilaq, 10.000 kroninnapputit. Mannaasi qujanarsuaq unnuk manna peqataagavit, qujanarlu 2 kroninik tapeeqataagavit Neriuffimmut. Akunneq naalluariuk. Qujan. Tunngasut qujanaq. Unnummut tamaanga killinniartariaqalerpugut SMS-ertunut tamanut, tassa ilissinnut qujavugut. Ilissimi tassa Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut 2 kroninik tapeeqataagassi. Sapaatip akunnerata tulliani erinarsortartoq, filmiliortittartoq, Ulla Fleischer aqqusaarumaarpoq, akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.